ʻIa ora na. Et bienvenue à vous dans notre série Impact spirituel. Hoa here mā, mānava tātou i te fārereiraʻa i roto i teie nei maitaʻiraʻa o te oraraʻa pae vārua. Chers amis, E mau hoa here. Il y a tellement de choses à découvrir ensemble. E rave rahi mau ʻohipa o tē au ia tātou ʻia ʻite ʻāmui. Malheureusement, Te vāhi peʻapeʻa rā. Le temps nous manque. ʻAita e taime hia tō tātou. C'est la raison pour laquelle Te tumu ia. Nous allons survoler les messages adressés aux sept églises. E hiʻo ʻāmui tātou i te parau aʻo o tei faʻataehia i nā ʻētāretia toʻohitu. Sans tarder, ʻEiaha tātou e haʻamaoro. Voyons brièvement le message adressé à l'église d'Éphèse. Hiʻo na tātou i roto i te hōʻē manaʻo poto te parau aʻo i faʻataehia i tō ʻEfetia. Pour mieux concevoir le message adressé à l'église d'Éphèse, ʻIa hohonu atu ā tātou i te māramarama i teie nei rata, teie parau aʻo i te ʻētāretia nō ʻEfetia. Nous devons connaître la situation qui existait dans la ville d'Éphèse. E au ia tātou ʻia ʻite i te huru oraraʻa o teie mau taʻata i ora i roto i teie nei ʻoire nō ʻEfetia. Ensuite, I muri mai. Au sein de l'église d'Éphèse. I roto roa tātou i te ʻētāretia nō ʻEfetia. Nous devons identifier E au ia tātou ʻia ʻite. Les défis, Teie mau ʻaroraʻa. Les problèmes, Teie mau fifi. Les besoins auxquels les membres étaient confrontés. Teie mau hinaʻaro e ʻua faʻaruru teie mau parau mero i teie mau ʻati. Éphèse ʻO ʻEfetia. Était une ancienne cité grecque fondée vers le 10e siècle avant Jésus-Christ. ʻO te hōʻē teie nei ʻoire o tei orahia e te hau Hereni i te ārea 10 tenetere hou Ietu Metia. Le nom Éphèse Teie nei iʻoa ʻEfetia. Est dérivé d'Apasa, Nō roto mai ʻōna i te mau taʻo faʻahoro ʻoia hoʻi ʻo Apaza. Une reine d'Amazone. Hōʻē teie nei ariʻi vahine. Elle est située dans l'actuelle Turquie. Inaha, tō roto teie tuhaʻa i teie mahana i roto i teie tuhaʻa nō Turetia. La ville a été envahie Inaha, ʻua haruhia te ʻoire. Successivement par les Lydiens, Haruhia te tahi i muri mai nā mua roa i te mau Riutia. Les Perses, Haere mai ai tō Peretia. La Grèce avec Alexandre le Grand. ʻO Hereni, arataʻihia e Aretare Nui. En 189 avant Jésus-Christ, E teie ārea matahiti 189 hou Ietu Metia. La ville passa sous la domination des rois de Pergame. ʻUa haruhia teie nei ʻoire ʻo ʻEfetia i raro aʻe i te faʻatereraʻa a te mau ariʻi nō Peretamu. Et en 133, E te matahiti 133. Les Romains en héritèrent. ʻUa tiʻa mai te mau Roma e nā rātou i faʻatere. Éphèse ʻEfetia. Est devenue la capitale province sénatoriale d'Asie en 31 avant Jésus-Christ. ʻUa riro mai ʻo ʻEfetia ei ʻoire pū nā te mau ʻāpoʻoraʻa hui toʻofā i roto ia i te tuhaʻa nō Atia i teie matahiti 31 hou Ietu Metia. Pendant la période romaine, I roto i taua puʻe tau Roma ra. Éphèse a connu les jours les plus prospères de son histoire. ʻUa riro ʻo ʻEfetia ei ʻoire faʻahoturaʻa manuia, tapihoʻoraʻa faʻahiahia i roto i te ʻāʻamu o tāna i ora mai. Grâce à son port, E auaʻe teie nei uāhu tōna. La population atteignit entre 250 000 à 300 000 habitants. E ʻua rauʻarohia i te huiraʻatira i niʻa i te fāito 250,000 e tae atu i te 300,000. La ville d'Éphèse Teie ʻoire nō ʻEfetia. Était le plus grand centre du monde païen de l'Asie Mineure. ʻO te hōʻē teie nei ʻoire pū, e reira te rahiraʻa o te mau haʻamoriraʻa ʻītoro o terā ra tau nō Atia Iti. Elle était aussi le centre de la vie politique, ʻOia atoʻa te ʻoire pū nō te oraraʻa poritita, commerciale, nō te tapihoʻoraʻa, et religieuse. E tae noa atu te oraraʻa faʻaroʻo. Il y avait à Éphèse Tē vai ra i teie fenua ʻoire ʻEfetia. Plusieurs buildings pour les affaires, E rave rahi mau fare tahua nō te mau ʻohipa ʻimiraʻa faufaʻa. Y compris des temples, E tae noa atu i te mau fare pure. Des maisons en forme de terrasse, Teie nei e mau parau fare e tē vai ra tō rātou mau taupeʻe. Les bains publics, Teie e mau hopuraʻa pape huiraʻatira. Une grande bibliothèque, Tē vai atoʻa ra tā rātou fare haʻaputuraʻa i te mau puta. Gymnasium, Te mau fare tūʻaro. Un hôtel de ville où les magistrats se réunissaient. Te hōʻē fare ʻoire pāpū maitaʻi, e i reira te mau mero ʻāpoʻoraʻa e putuputu ai. Cependant, Teie rā. Il y avait également une face cachée de la ville d'Éphèse. Tē vai atoʻa ra rā hōʻē ʻohipa e huna ra i te ʻoire nō ʻEfetia. Les habitants étaient très superstitieux. Maoti rā te huiraʻatira e mau taʻata tiʻaturi peu roa rātou. La magie Tiʻaturi rātou i te mau ʻohipa tahutahu. Coulait à flot à Éphèse. E te reira mau ʻohipa tahutahu ʻua parare roa ia i roto ia ʻEfetia. Oui, vraiment, il y avait un contraste énorme. ʻOia e parau mau, tē vai ra terā taʻa-ʻē-raʻa rahi. En plus, Hau roa atu ā. Éphèse ʻO ʻEfetia. Était le centre d'adoration du dieu Artémis ou Diane. ʻUa riro teie nei ʻoire nō ʻEfetia ei pū rahi, ei reira terā haʻamoriraʻa i te atua Artemis, ʻaore rā te atua Diane. Vous savez, le temple d'Artémis ʻUa ʻite ʻoutou teie nei hiero ʻo tei faʻataʻahia nō teie ʻītoro. A été détruit et reconstruit plusieurs fois. ʻUa mou, ʻua vāvāhihia, ʻua patu faʻahouhia, e fea rahi rā taime. Et aujourd'hui, E i teie mahana. Cet édifice Teie nei hiero. Est considéré comme une des sept merveilles du monde. ʻUa faʻataʻahia ʻoia i roto i te ʻāpaparaʻa o te hōʻē o te mau mea faʻahiahia roa aʻe o te ao nei. C'était un temple immense. Hōʻē teie nei hiero rahi. Sa fondation faisait 130 mètres de long. Teie nei niu, te papa o teie nei fare, 130 mētera i te ātea. Sur 69 mètres de large. E 69 mētera i te ʻaʻano. Et la hauteur des colonnes E te teitei o teie mau pou. Était de 18 mètres. ʻUa rauʻarohia 18 mētera. J'aimerais maintenant Hinaʻaro nei au i teie nei. Partager avec vous quelque chose au sujet des chrétiens qui vivaient à Éphèse. ʻIa nehenehe tō ʻoutou ʻia ʻite, e aha te huru o te oraraʻa o te mau Teretetiano e ora ra i ʻEfetia. Laissez-moi vous dire ceci. Vaiiho na ʻoutou iāʻu ʻia parau atu i teie. Il est très facile Mea ʻōhie roa. De prêcher l'évangile Mea ʻōhie roa i te poro i te ʻevaneria. Dans une ville lorsque la situation est catastrophique. I roto i te hōʻē ʻoire e ʻua tāʻiri hoʻi ia i te mau fifi natura. N'est-ce pas ? E ʻere ānei? Vous obtenez plus de résultats. Rahi roa atu ā te taʻata e fāriu mai. Mais à Éphèse, Teie rā i ʻEfetia. La situation est assez différente. E ʻere hōʻē ā huru o te oraraʻa o te taʻata. Lorsque vous analysez ʻIa hiʻopoʻa maitaʻi tātou. Le rôle du temple d'Artémis Maoti rā, teie hiero, teie nei fare pure nō teie ariʻi au sein de la ville d'Éphèse. ʻOia hoʻi tō rōpū maitaʻi ʻōna i teie ʻoire nō ʻEfetia. Le temple d'Artémis ʻOia hoʻi teie nei hiero o teie ʻītoro Artemis. Était l'un des plus vieux établissements bancaires du monde. ʻO te hōʻē teie nei vāhi fare moni tahito roa aʻe o te ao nei. Les personnes qui possédaient un trésor, Te mau taʻata atoʻa e tē fatu ra rātou i te hōʻē faufaʻa. Des choses de valeur, Teie mau taoʻa pirū, moni. De l'argent, Te moni. Plaçaient leurs richesses au temple d'Artémis. Tē tuʻu nei rātou i tā rātou faufaʻa moni ʻauro i roto roa i teie nei hiero nō Artemis. Mais il y a une autre chose. Tē vai atu ra rā hōʻē ʻohipa ʻē. Le temple d'Artémis Teie nei hiero, Artemis. Possédait également un droit de protection. Tē fatu atoʻa ra ʻōna i te hōʻē parau faʻatiʻa pārururaʻa i te taʻata. Qui donnait aux criminels ce droit d'asile. E ʻua tae roa ia rātou i te hōroʻa i te parau faʻatiʻa i te mau taʻata hara rahi ʻo tē haere mai i reira e pārahi ai. Toute personne Pauroa rātou. Qui commettait un crime quelconque Hinaʻaro rātou, ʻaore rā ʻua harahia rātou. Pouvait se réfugier au temple d'Artémis. E nehenehe rātou e horo tāpuni i roto i teie nei fare pure. Même l'empereur romain Tae noa atu i te ʻēmepera Roma. N'avait pas le droit d'agir à l'intérieur de ses limites de protection. ʻAita tōna e mana nō te haere roa e tiʻi i terā taʻata hara i roto i te ʻōtiʻa o teie fare pure ʻētene. Le temple d'Artémis Teie nei hiero nō Artemis. Prêtait aussi des salles Hōroʻa atoʻa tārahu ʻoia i te tahi mau piha. Pour organiser des événements privés. Nō te faʻatupu i te mau ʻōroʻa rau. Mariage. Te mau faʻaipoiporaʻa. Exposition d'art. Te mau faʻaʻiteʻiteraʻa i te mau teiaha. Et bien d'autres choses. E rau atu ā te mau ʻohipa. Et si vous êtes de passage à Éphèse. E mai te mea tē nā ʻEfetia ra ʻoutou i te haere. Et que vous êtes victime d'un vol. E mai te mea ē i roto i taua taime ʻua ʻeiāhia ʻoutou. Vous trouverez de l'aide financière au temple d'Artémis. E ʻiteahia e ʻoutou te tauturu moni i roto i teie nei fare pure nō Artemis. Les prêtres païens. Teie nei mau prêtres. Vous donneront de quoi se nourrir. Teie mau prêtres tahuʻa ʻētene e hōroʻa roa mai rātou i te māʻa nā ʻoutou. Un endroit pour dormir. Hōʻē atoʻa vāhi nō te taʻoto. Un refuge. Hōʻē vāhi haʻapūraʻa. Gardez cela en esprit. Tāpeʻa maitaʻi teie mau parau i roto i tō tātou feruriraʻa. Le temple d'Artémis. Teie nei fare pure hiero nō Artemis. Était le centre d'influence de la ville d'Éphèse. ʻO te hōʻē teie nei pū e nehenehe te manaʻo e ruri ē i roto i teie ʻoire nō ʻEfetia. Le temple d'Artémis. Teie nei hiero nō Artemis. Était la source de bénédiction pour tous les habitants de la ville d'Éphèse. ʻUa riro ia ei haʻamaitaʻiraʻa nō te tāʻatoʻaraʻa o te mau huiraʻatira e ora ra i te ʻoire nō ʻEfetia. Tout passait par le temple d'Artémis. Te mau mea atoʻa e nā roto i teie nei hiero te faʻatupuraʻa. Est-ce que cela a du sens pour vous ? Tē vai ra ānei i ʻō nei te hōʻē auraʻa nō ʻoutou? Pouvons-nous transformer nos églises en centres d'influence ? Nehenehe ānei tātou e faʻatupu i tā tātou mau fare pure ei vāhi, ei reira e ʻitehia ai te mau ʻohipa maitaʻi? Qu'en est-il de notre lieu de travail ? E aha te parau nō te vāhi e reira tātou e rave ai te ʻohipa? Nous avons trop tendance à regarder cela d'un œil administratif. ʻUa rahi roa tātou i te hiʻoraʻa i terā e terā, i roto i te mata hiʻo, i roto i te hōʻē faʻatereraʻa. Faisons de nos locaux Faʻariro anaʻe i tō tātou mau fare. Un centre d'influence pour notre ville. ʻIa riro ei vāhi ei reira te mau taʻata e tīpae ai. Faisons de nos églises Faʻariro anaʻe te mau ʻētāretia. Un centre d'influence pour les personnes. Ei vāhi ei reira te haʻapūraʻa o te mau taʻata. Faisons de ce lieu Faʻariro anaʻe i teie nei vāhi. Un centre d'influence pour les habitants de la Polynésie. Ei vāhi ei reira e fānaʻo ai te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira nō Pōrīnetia. Oh, combien de gens viendront à Christ ? Auē ia te faʻahiahia e fea rahi ra taʻata ʻo tē haere mai iā Ietu ra. Le temple d'Artémis Teie nei hiero nō Artemis. Était pour Éphèse ʻUa riro ia nō ʻEfetia. Un centre d'influence. Ei vāhi haʻaputuputuraʻa. Mettez-vous à la place des habitants d'Éphèse. Rave na tātou i te tiʻaraʻa o te huiraʻatira e ora ra i ʻEfetia. Ils avaient tout dans leur vie. Mau mea atoʻa i roto i tō rātou oraraʻa. Grâce au temple d'Artémis. Auaʻe teie nei hiero a teie nei atua ʻītoro Artemis. Avaient-ils besoin de l'évangile ? Hinaʻaro ānei ia rātou i te ʻevaneria? Ils avaient tout ce qu'il fallait. ʻUa roaʻa te mau mea atoʻa ia rātou. Tout business passait par le temple d'Artémis. Te mau ʻimiraʻa faufaʻa atoʻa nā roto i teie nei hiero. C'est la raison pour laquelle la statue de Diane Te tumu ia i tiʻa mai ai teie nei tiʻi Diana. Avait plusieurs seins, symboles de la fertilité. Inaha tōna tiʻaraʻa tē vai ra ia terā rahiraʻa o te mau maitaʻi fānauraʻa i roto iāna. Mais laissez-moi vous dire ceci. Mea vaiiho mai rā ʻoutou iāʻu ʻia parau i teie. Parfois, Te tahi mau taime. En tant que chrétien, ʻIa ʻite tō tātou tiʻaraʻa teretetiāno. On se dit qu'il est impossible de servir Dieu dans une grande ville. Tē parau nei tātou ē, eʻita e tiʻa ia tātou ʻia tāvini i te Atua i roto i te hōʻē ʻoire rahi. Cher ami, E mau hoa here. N'oublions jamais ʻEiaha e moʻehia ia tātou. Que Dieu a un peuple dans chaque ville. E nūnaʻa tā te Atua e vai ra i roto i terā e terā ʻoire. Que Dieu a un peuple dans chaque grande ville, même à Éphèse. Tē vai ra te pupu taʻata o te Atua i roto i te mau ʻoire rarahi tae noa atu i ʻEfetia. Lorsque nous lisons Actes chapitre 19, ʻIa taiʻo tātou i te puta ʻOhipa i te pene 19. Nous voyons que le Saint-Esprit E ʻite tātou i reira ē te Vārua Maitaʻi. Œuvrait efficacement à Éphèse en utilisant l'apôtre Paul. Tē ʻohipa tāmau ra te Vārua Maitaʻi i ʻEfetia mā te faʻaʻohipa i te ʻāpōsetolo Paulo. Et au verset 19 et 20, E te ʻīrava 19 e te 20. L'histoire nous dit ceci. Teie tā te ʻāʻamu e parau ra. Et un certain nombre de ceux qui avaient exercé les arts magiques E rave rahi hoʻi tō te feiā peu huru ʻē i hope mai i tā rātou ra mau puta. Ayant apporté leurs livres, Hōpoi mai rātou i tā rātou mau puta. Les brûlèrent devant tout le monde. ʻUa tūtuʻi ihora i te auahi i mua i te aro o te taʻatoʻa. Et on estima la valeur à 50 000 pièces d'argent. E ʻua hiʻohia ihora, e ʻua taiʻohia te moni i te hoʻo o te mau puta. Le verset 20. Te ʻīrava 20. C'est ainsi que la parole du Seigneur croissait en puissance et en force. I te rahi hoʻi o te tupu te parau a te Fatu ra i reira. En acceptant l'évangile, ʻIa fāriʻi aʻera rātou i te ʻevaneria. Ces magiciens ont apporté leurs livres de magie Teie mau parau tahutahu, ʻua ʻāfaʻi mai tā rātou puta tahutahu. Pour brûler publiquement. Nō te tūtuʻi i mua i te huiraʻatira. Cela représentait au moins 4 millions de francs pacifiques. E ʻia mātutuhia te faufaʻa o teie puta i tā tātou moni, haere roa i te fāito e 4 mirioni. Parti en fumée. Tō roto teie nei moni i te auahi o te mau puta. C'est énorme. Même ceux qui se sont enrichis à cause du temple d'Artémis. E tae noa atu i te feiā e ʻua monihia rātou nā roto i teie nei hiero nō Artemis. Se convertissaient. ʻUa tauihia rātou. Malgré une certaine crainte d'une éventuelle faillite concernant leur business. Noa atu ā ia e tē vai ra tō rātou mataʻu, e ʻia tāpūhia te mau maitaʻi e tōpata i tā rātou ʻimiraʻa faufaʻa. Voyez-vous, Tē ʻite ra ʻoutou. La puissance du Saint-Esprit. Te pūai o te Vārua Maitaʻi. Au temps de Jean, I terā tau o Ioane, l'œuvre à Éphèse était vraiment très avancée. Te ʻohipa ʻevaneria i Efetia, ʻua nuʻu roa. Malgré l'influence du temple d'Artémis. Noa atu ā ia teie nei huru o teie hiero ʻētene Artemis. Lorsque vous lisez le message que Jésus adressa à Éphèse, ʻIa taiʻo tātou i te parau aʻo tā Ietu i faʻatae i tō Efetia. À partir du verset 2, ʻIa haʻamata tātou i te taiʻoraʻa o te ʻīrava 2. Il est dit ceci. Teie te faʻahitihia. Je connais tes œuvres. ʻUa ʻite vau i tā ʻoe ra ʻohipa. Ton travail. Tō ʻoe rohiraʻa. Ta persévérance. Tō ʻoe faʻaʻoromaʻi. Je sais que tu ne peux supporter les méchants. E ʻua ʻite au e ʻore ʻoe e au i te feiā ʻino ra. Que tu as éprouvé ceux qui se disent apôtres. E ʻua tāmata ʻoe i te feiā e parau ra e ʻāpōsetolo rātou. Et qui ne le sont pas. E ʻere roa atu. Et que tu les as trouvés menteurs. E ʻua ʻite ʻoe te haʻavare i roto ia rātou. Que tu as de la persévérance. E tē vai ra tō ʻoe itoito. Que tu as souffert à cause de mon nom. E ʻua māuiui ʻoe i tōʻu ra iʻoa. Et que tu ne t'es point lassé. E ʻaita hoʻi tō ʻoe ra aho i pau. Voyez-vous, Tē ʻite ra ʻoutou. L'église d'Éphèse Teie ʻētāretia nō Efetia. Était une église extraordinaire. ʻO te hōʻē teie ʻētāretia faʻahiahia mau. Fidèle à Dieu. ʻO tei tāpeʻa i te parau mau i te Atua. Fidèle à sa parole. Parau mau i niʻa iho i te parau a te Atua. Mais au verset 4, Terā rā i te ʻīrava 4. Il est dit ceci. Teie tei pāpaʻihia. Mais ce que j'ai contre toi, Tē vai ra rā tāʻu pariraʻa ia ʻoe. C'est que tu as abandonné ton premier amour. I te mea ʻua faʻaruʻe ʻoe i tā ʻoe ra ʻohipa mātāmua. Mais qu'est-ce que cela signifie ? E aha te auraʻa? Tu as abandonné. ʻUa faʻaruʻe ʻoe. Tu as abandonné ton premier amour. ʻUa faʻaruʻe ʻoe i terā here mātāmua. Chers amis, E mau hoa here. Lorsque vous avez une église en charge, Mai te mea tē haʻapaʻo ra ʻoutou i te hōʻē ʻētāretia. Une église qui est fidèle à Dieu. Hōʻē ʻētāretia e tē vai ra tōna ʻāʻau parau mau i te Atua. Ensuite, l'église E i muri mai, taua ʻētāretia ra. Commence à dissocier qui est fidèle. Haʻamata atu ra rātou i te nā ʻō ē, ʻo vai te parautiʻa. Qui ne l'est pas. E ʻo vai ʻaita e parautiʻa. Chers amis, E mau hoa here. Qu'est-ce qui se passe par la suite ? E aha te ʻohipa e tupu i muri mai? L'église en question Teie ʻētāretia. Devient de plus en plus rigide. E riro mai ʻoia ei ʻētāretia i roto i te pau. N'est-ce pas ? E ʻere ānei? En essayant de classer les gens par catégorie. ʻIa tāmata aʻera rātou i te ʻāpapa i te taʻata, nā niʻa i tō rātou mau tiʻaraʻa. Ils perdent leur amour pour eux. E i reira tē pau ra tō rātou here nō teie mau taʻata. Et leur amour pour Dieu. E tō rātou here nō te Atua. Est-ce que vous me suivez ? Tē peʻe mai ra ʻoutou? Allez dans les grandes églises. Haere ana i roto i te mau ʻētāretia rarahi. Et vous remarquez bien cela. E i reira ʻoutou e ʻite maitaʻi ai te reira. Ceux qui s'assoient ensemble. Te mau taʻata e pārahi ʻāmui rātou. Les riches. E mau taʻata moni. Les moins riches. Te mau taʻata iti riʻi mai te moni. Les éduqués. Te mau taʻata ʻaravihi te māramarama. Paraita mā. E, ʻo Paraita mā. E Tioni mā. ʻA ʻo Tioni mā atoʻa. C'est la réalité. E parau mau te reira. Et donc, Jésus s'adresse à l'église d'Éphèse au verset 5. E teie ʻo Ietu e faʻatae nei te parau aʻo i te ʻīrava 5. Souviens-toi. E tē nā ʻō, haʻamanaʻo ʻoe. Souviens-toi donc d'où tu es tombé. Haʻamanaʻo i te mahana e te vāhi I reira ʻoe te hiʻaraʻa. Repens-toi. E tātarahapa. Et pratique tes premières œuvres. E rave i te ʻohipa mātāmua ra. Lorsque j'étais pasteur d'une église locale, I te taime e te tāvini ra vau i te ʻorometua, te tiʻaraʻa ʻorometua i roto i te hōʻē ʻētāretia. Souvent les membres venaient pour se plaindre. Te rahiraʻa, e haere mai te mau parau mero, e haʻapaʻi, e faʻaʻite i tō rātou peʻapeʻa. Que l'amour n'existait plus entre eux. E tē nā ʻō ra ē, ʻaita te ʻorometua te aroha faʻahou e vai ra i roto ia mātou. Comme tous les autres pasteurs, Mai te tahi atu mau tino ʻorometua. On essaye toujours de leur faire rappeler Tāmata noa mātou i te faʻahaʻamanaʻo ia rātou. L'époque Terā paʻi anotau. Où ils se sont rencontrés. Terā anotau i mātau ai rāua. Qu'est-ce qui les faisait vivre E aha te mea e faʻaora ra ia rāua? Ensemble, heureux ? Rāua i roto i te oraraʻa ʻoaʻoa. Voyez-vous, ʻIte ra tātou. C'est le message que Jésus voulait leur faire passer. Teie te parau aʻo tā Ietu e hinaʻaro ra e hōroʻa i roto ia rātou. Revenir à la belle époque. Hoʻi faʻahou mai nei terā here mātāmua. De ressentir cet amour. Oh, combien Dieu les aime. Te ʻite faʻahou ra i terā here mātāmua, te Atua ʻo tei here ia rātou. Combien ils ont aimé Dieu. E ʻo rātou atoʻa hoʻi, ʻo tei here i te Atua. Et combien ils aimaient leur prochain dans l'église. E rātou atoʻa hoʻi, ʻo tei here i tō rātou mau taʻata tupu i roto i te ʻētāretia. Pensez-y. ʻA feruri maitaʻi. Repentez-vous. Tātarahapa ana. En grec, I roto i te taʻo Hereni, la repentance est metanoia. Teie nei taʻo tātarahapa, mea nā ʻō ʻōna ʻia parauhia metanoia. C'est un changement de mentalité. ʻOia hoʻi, tōna tātararaʻa o te tauiraʻa o te hōʻē feruriraʻa. Un changement d'opinion. Hōʻē tauiraʻa o te feruriraʻa. Rappelez-vous le fils prodigue. Haʻamanaʻo na tātou i teie tamaiti haere i te fenua hoa. Il marchait très loin de Dieu. ʻUa haere ātea roa teie nei taureʻareʻa i te Atua. Et soudain, la Bible nous dit dans Luc chapitre 15, versets 17 à 18. Tē parau ra te Pīpīria ia tātou i roto i te Ruta i te pene 15, i te ʻīrava 17 i te 18. Étant rentré en lui-même, I tōna hiʻoraʻa i roto iāna iho. Il se dit, Parau aʻera ʻoia. Combien de mercenaires chez mon père ont du pain en abondance. E fea rahi rā mau tāvini e vai ra i pīhaʻi iho i tōʻu metua, e māʻa tā rātou. Et moi ici, je meurs. E ʻo vau nei i ʻō nei tē pohe nei au. Je meurs de faim. Tē pohe nei au i te poʻia. Je me lèverai. E tiʻa vau i niʻa. J'irai vers mon père. E haere vau i tōʻu ra metua. Et je lui dirai, E parau atu au iāna. Mon père, E taʻu metua ē. J'ai péché contre le ciel et contre toi. ʻUa harahia vau i te raʻi, e ʻua hara-atoʻa-hia vau iā ʻoe. Étant rentré en lui-même. ʻOia hoʻi, i tōna hiʻoraʻa i roto iāna iho. Voyez-vous, il change sa manière de penser. I muri mai i te reira, ʻua taui te feruriraʻa o te feruriraʻa. Il dit, chez mon père, E tē nā ʻō ra ʻoia, i tōʻu metua. Il y a du pain en abondance. Tē vai ra te pane i roto i te ʻahu nei. Oui, le fils prodigue s'est éloigné de Dieu. ʻOia, ʻua ātea teie tamaiti, haere i te fenua roa, i te Atua. Et soudainement, E i roto i te hōʻē il change d'avis. ʻUa taui tōna manaʻo. Il revient vers son père. E ʻoia e hoʻi mai ra i tōna metua. Voilà ce que Jésus demande à l'Église. Terā tā Ietu e hinaʻaro ra i te ani i tāna ʻētāretia. C'est de revenir à lui. ʻIa hoʻi mai i te Atua ra. Souviens-toi. Haʻamanaʻo na ʻoe. D'où tu viens. Nō hea mai ʻoe i te haereraʻa mai. Souviens-toi. Haʻamanaʻo na ʻoe. D'où tu es tombé. I hea tō ʻoe hiʻaraʻa. Souviens-toi. Haʻamanaʻo na ʻoe. De ton Dieu. Haʻamanaʻo i tō ʻoe Atua. Souviens-toi. Haʻamanaʻo ʻoe. De cet amour que tu avais pour Dieu. Taua here mātāmua roa tā ʻoe i hōroʻa nō te Atua. Souviens-toi. Haʻamanaʻo. De cet amour que tu avais pour ton prochain. Taua here mātāmua tā ʻoe i faʻatae nō te mau taʻata tupu. Ce passage Teie puʻe ʻīrava. Du livre de l'Apocalypse. O te puta ʻApotarupo. Reflète quelques passages de l'Ancien Testament. Tē faʻahiʻo mai ra ia tātou i te tahi mau arataʻiraʻa ʻīrava o te Faufaʻa Tahito. Prenons un exemple. Rave na tātou hōʻē hiʻoraʻa. Jérémie chapitre 2, verset 2. Ieremia i te pene 2 e te ʻīrava 2. Lisons ensemble. Taiʻo ʻāmui tātou. Va. Haere. Et crie aux oreilles de Jérusalem. E ʻāpiʻi i te tariʻa o Ierutarema. Ainsi parle l'Éternel. Inaha tē parau mai ra Iehova Tāpaʻo. Je me souviens de ton amour. ʻUa haʻamanaʻo vau i tō ʻoe ra here. Lorsque tu étais jeune. I tō vai ʻāpīraʻa ra. De ton affection. I terā aroha. Lorsque tu étais fiancé. I te taime ʻoe e momoʻahia ai. Quand tu me suivais au désert. I te taime tē peʻe ra ʻoe iāʻu i roto i te mētēpara. Dans une terre aride. I roto i te hōʻē fenua pāpā marō. Le prophète Jérémie Teie perofeta ʻo Ieremia. appelle le peuple d'Israël Teie pīnei i te pupu taʻata ʻĪteraʻera. à se rappeler, I te haʻamanaʻo. à se rappeler de son amour de jeunesse. I te haʻamanaʻoraʻa i terā here mātāmua o te tau ʻāpī ra. Cet amour qu'ils avaient pour leur Dieu. Taua here ra o tā rātou i roaʻa nō tō rātou Atua. Cet amour qu'ils avaient lorsque Dieu les a retirés de l'esclavage en Égypte. Taua here ra o tā rātou i te taime te Atua i ʻiriti ai ia rātou mai roto mai te faʻatītīraʻa. Oui, l'église d'Éphèse ʻOia te ʻĒtārētia nō était en danger, Tō roto e te mua en danger de perdre son chandelier. Hōʻē fifi rahi ʻa ʻerehia ʻoia i teie nei rāmepa. Te ʻĒtārētia. Est supposée être la lumière du monde. E au iāna ʻia riro mai ei māramarama nō te ao nei. Mais l'église manquait d'amour. Terā rā ʻua iti te here e vai ra i roto i te ʻĒtārētia. Rappelez-vous ce que Jésus disait. Haʻamanaʻo na tātou e aha tā Ietu e parau. Dans Jean chapitre 13, I roto i te Ioane i te pene 13. verset 35, E te ʻīrava 35. À ceci, I teie mau mea. Tous connaîtront que vous êtes mes disciples. Te taʻatoʻa o ʻoutou e ʻite ai ē ʻo ʻoutou tāʻu ra pipi. Si vous avez de l'amour les uns pour les autres. Mai te mea tē vai ra tō ʻoutou here te tahi nō te tahi. L'église d'Éphèse Teie ʻĒtārētia nō ʻEfetia. n'avait plus cet amour. ʻUa ʻerehia rātou i taua here. L'église d'Éphèse Teie ʻĒtārētia nō ʻEfetia. a perdu sa raison d'être. ʻUa moʻe iāna tōna tiʻaraʻa. Jésus les appelle Teie Ietu e piʻi nei ia rātou. à revenir à cet amour. ʻIa hoʻi faʻahou mai taua here. Comme au temps de la Pentecôte. Mai te tau o te Penetetote. D'un point de vue prophétique, I roto i te hiʻoraʻa parau tohu. la situation de l'église d'Éphèse Teie tiʻaraʻa o te ʻĒtārētia nō ʻEfetia. correspond à la situation générale ʻO te hōʻē ia huru ʻāmui e ʻite-atoʻa-hia. et à la condition spirituelle de l'église chrétienne. E i roto atoʻa te huru oraraʻa pae vārua o te ʻĒtārētia Teretetiano. De l'an 31 après Jésus-Christ Mai teie matahiti 31 i muri mai ia Ietu Metia. à l'an 100. Haere roa mai te matahiti 100. Oui, l'église primitive ʻOia mau teie ʻĒtārētia mātāmua. était caractérisée par l'amour ʻUa fatuhia rātou e taua here. et la fidélité à l'évangile. E te ʻāʻau parautiʻa i te ʻevaneria. Mais à la fin du premier siècle, I te pae hopeʻa ra o teie tenetere mātāmua. l'église a commencé à perdre, ʻUa ʻere te ʻĒtārētia i taua here. à perdre la flamme de son premier amour. ʻUa ʻere ʻoia i teie nei auahi mātāmua o te here. En perdant ainsi la simplicité et la pureté de l'évangile. Inaha, ʻua ʻere atoʻa ia rātou tō rātou oraraʻa ʻōhie e tae noa atu i te mā o te ʻevaneria. Mais cette attitude, E taua huru ra. aujourd'hui, I teie mahana. malheureusement, Te vāhi peʻapeʻa. nous la retrouvons dans nos églises, n'est-ce pas ? Tē ʻite faʻahouhia nei taua huru ra i roto i tā tātou mau ʻĒtārētia e rave nei. Oh, combien d'églises se déchirent E fea rahi mau ʻĒtārētia ʻo tē hahae nei ia rātou. à cause de notre posture. Nō tō tātou ānei tiʻaraʻa. Dites-moi, ʻA parau mai na. êtes-vous fiers de vous ? ʻUa haʻapeu ānei ʻoutou ia ʻoutou ? Êtes-vous fiers de ce que vous avez fait ? ʻUa haʻapeu ānei ʻoutou i te ʻohipa tā ʻoutou i rave ? Plusieurs me demandent, Pasteur, E rave rahi ʻo tē parau mai nei, e ʻorometua. que dois-je faire ? E aha te ʻohipa ʻo tē au iaʻu ʻia rave ? Je ne sais pas quoi faire d'autre. ʻAita vau e hinaʻaro, ʻaita vau e ʻite e aha atu ā te ʻohipa e au ʻia rave. J'ai été baptisé. ʻUa papetitohia vau. J'ai rejoint l'église. Tō roto vau i te ʻĒtārētia. Et ainsi de suite. E rau atu ā. Mais je n'ai pas vraiment la paix. ʻAita rā i roaʻa iaʻu te hau. La joie. Te ʻoaʻoa. La puissance dans ma vie. Te pūai e te mana i roto i tō. Que dois-je faire ? E aha te ʻohipa ʻo tāʻu e au ʻia rave ? Cher ami, E mau hoa here. Jésus-Christ a dit, Tē nā ʻō ra Ietu Metia. Je suis le chemin. ʻO vau te ʻēʻa. Alors, E nō reira. Viens à Christ. Haere mai ia Ietu ra. Et repens-toi. E ʻia tātarahapa. C'est la seule solution. Te reira anaʻe te pāhonoraʻa. Il vous donnera une nouvelle force. E hōroʻa mai ʻoia nō tātou te hōʻē pūai ʻāpī. Une nouvelle puissance. Hōʻē mana ʻāpī. Une nouvelle joie. Hōʻē ʻoaʻoa ʻāpī. Une nouvelle paix. Hōʻē hau ʻāpī. Un but dans votre vie. Hōʻē fā. Alors, repens-toi. E nō reira, tātarahapa anaʻe. Tes parents ne peuvent pas le faire à ta place. Eʻita tō tātou mau metua e nehenehe e rave te reira nō tātou. Tes amis ne peuvent pas le faire à ta place. Tō ʻoutou mau hoa eʻita e nehenehe e rave te reira nō ʻoutou. L'Église ne pourra pas le faire pour toi. Eʻita tō te ʻĒtārētia e nehenehe e rave nō ʻoe. Tu dois le faire seul. E au ra ia ʻoe anaʻe iho ʻia rave. Tu dois le faire aujourd'hui. E au ia ʻoe ʻia nā reira i teie mahana. Fais-le. ʻA rave. Fais-le. ʻA faʻatupu. Fais-le. ʻA faʻatupu anaʻe. Jésus t'attend. Tē tīaʻi mai ra Ietu ia ʻoe. Que Dieu vous bénisse. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou.